591-нчи гьадис. Аз калималар булан кёп маъналы сёзлери. وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه. Наввасдан, оьзюгер Аллагь рази болгъур, عن النبي, Пайхаммардан, صلى الله عليه وسلم, айтды: البر حسن الخلق. Яхшы зат не затдыр? Асил, арив къылыкъдыр. والإثم, гюнагь, ما حاك في نفسك. Сени нафсингде шо тырнайгъан зат. Айтагъан заманда шуну бир сюймей туруп, инжине туруп айтагъан зат. Инжине туруп этеген зат. Шодур гюнагь. وكرهت أن يطلع عليه الناس. Ва сен шону этегенде инсанлар гёргенни де сюймейсен деп айта. Шо гюнагьдыр. رواه مسلم. Ал-бирр деп айтагъан зат яхшы зат деп айтды Пайхаммар башлап. Арив къылыкъ деп. Яхшы зат бары да яхшы затны къуршайдыр. Масала, арив бет тутмакъ, гишини инжитмекни къоймакъ, яхшы затны адамлагъа болдурмакъ, оьзюгер сюеген затны инсанлагъа да сюймек. Гюнагь деп айтагъан зат бары да эрши затны да, яман затны да къуршайдыр. Бу гьадисден англашылды, адамны нафсына Аллагьу Таала шолай тазалыкъ салгъан. Гюнагь эте буса, шогъар адам къаркъарасында арышынмакълыкъ болуп, шону адамлар гёргенни де сюймей деп, эки аламатын эсгерди. Тек гюнагь деп айтагъанда, шо юрегинге гелген зат гюнагь болмай, сен шону булан сёйлемесенг, яда буса шогъар гёре амал этмесенг. Амма юрекге гелген васвасгъа Аллагьдан тилемек тийишлидир: «Геч, Аллагь, тайдыр шону менден», — деп. Тек Аллагьу Таала огъар инсанны гюнагьгъа тутмай, неге тюгюл эсе инсанны гючю ёкъ юрегине гелеген ойну токътатып къоймагъа, шулай Аллагьдан тилеп тюгюл эсе. Шугъар ошагъан бирдагъы гьадис бар, 592-нчи гьадис. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال. Вабисат айта, оьзюгер Аллагь рази болсун: أتيت رسول الله, Аллагьны элчисини янына гелдим, صلى الله عليه وسلم, فقال, айтды деп айта о: جئت تسأل عن البر. Сен яхшы затны гьакъындан сорама гелгенсен деп, гелген бусанг деп сорап къойду дей. قلت, мен айтдым дей, نعم деп. Ай, Пайхаммаргъа Аллагьу Таала билдирген. فقال, Пайхаммар айтды дей: استفت قلبك, юрегинге сора. البر ما اطمأنت إليه النفس. Яхшы зат сени юрегинг тынчайып, рагьатлангъан кюйде этеген зат. واطمأن إليه القلب, нафсинг де, юрегинг де тынчайгъан. والإثم ما حاك في النفس. Гюнагь сени нафсингде шу инжинеген, къысылагъан, وتردد في الصدر, шо тёшюнгде де шо затгъа ял болмайгъан зат, шо гюнагьдыр. وإن أفتاك الناس وأفتوك, нечакъы адамлар, шо жагьил адамлар, я ярай, палан ерде ярай, олай ярай деп ёллар тапма айланса да деп айта. Мисали, инсанлар деп айта. Амма мекенли алим адам сагъа: «Гьей, къардашым, ойлашма, шондан гюнагь болмай», — десе, сен шо гюнагь болмай деп токъташма тарыкъсан. Амма шарлатанлар, бир зат да билмейгенлер, бас эт, ярай деп турса, олагъа, шолагъа нечакъы шолар не айтса да, оьзюнгню юрегингден къара деп айта. Аллагь шулай гьар кимге гьал берген, герти муъминлеге, яман затны юреги булан билеген кюйде. والحمد لله رب العالمين.